sefydlu'r coleg i sicrhau gweithlu dwyieithog i Gymru. A darpariaeth Gymraeg yn ein prifysgolion, 10 mlynedd o gydweithio, cynllunio, datblygu, llwyddiant, cynnydd, creu cerrig milltir. Ein gorffennol ni. Ein gorffennol ni. Ein gorffennol ni. Mwy o fyfyrwyr a darlithwyr, bwrlwm lysgenhadon, cyfryngau cymdeithasol, podlediadau, i rannu sŵn y stiwdant, Ysgolion, addysg bellach, prentisiaethau, prifysgolion, stondinau, ysgoloriaethau ac ymchwil, profiadau, a physigrwydd sgiliau dwyieithog. Eich presennol chi. Deng mlwyddiant coleg ddathlu. Dyma penod newydd yn ein hanes ni. Adeiladu, datblygu a pharhau. Cynllunio, cydweithio, cynhyrchu,